mí lunathe I bura fi láthair agus ar an taobh dún cúntaí Fháilí tá áid beag bídeach dar benam bracnach. Agus an míniú ar bracnach ná a specul place buinn sé leis an portach. So na parcanna an portach, na parcanna an portach agus siadam go chuir sé sin an specult place ar an áid bracnach. Is os bailile bhicad mé, rugú agus tógó mé san áit sin, is sráid bhaile an bheog agus ciúm é, agus dúirtar gur bhór sé anam ó chlán ón túisceart dar a bhanam macadam, a tháinig go dtí an áit ribh an darú isteach, agus cai mé rá gur áit álinn é agus níl cléanta in éonchor. Tá mé gcónaí iconach an granamh, sin Sandy Mount. Tá sé in aice an Bhaile Bura, áit áling é. Tá sé in aice na hain freisin. Agus I ré an saoraigh cén na páistí as an Bhaile, ag snámh an sin, agus buin siad a lá an taobh as. Tá an ganamh ann freisin ina bhfuil San Martins ina gcónaí.